Tervist, mina olen Ranno. Ja Martin Meikes. Meie oleme kaks kokka. Mina küll tänapäeval olen vabakutseline, aga Martin on restorani ööpeakokk. Läheneks siis jõulu õhtusöögile vähe teistmoodi. Teeks üksid natukene võib-olla ebatraditsioonilisi, aga põnevaid, lihtsaid ja kihte selliseid kodus tehtavaid toite. Part, mille paneme tervelt ahju. Lisandiks tuleb kapsas ja bataat. Siis teeme veel ühe hästi maitsva lõhe Wellingtoni või lõhe piruka. Serveerime koos Rimi pernikastmega. Ja magustoinuks on plaanis ka teha üks ime maitsev kokk. Rimi brownie, jah? Jah. Let's do this. Lõikan siia tugevad sellised salgud sisse noaga. Martin siin kõrval teeb meile maitseaine segu, mis koodneb siis viiest erinevast vürtsist, piprast, chillidest. Siis masseerime selle maitse kõik siia pardi sisse ja pistame ahju. Maitsed seguneks. No. Kena asi, näe. Pardiga siis tegin nii, et toppisin siia üpris tugevalt sisse apelsini ja mandariini. Et annaks appelist ja mõnust tsitruselist tooni sellele. Unustasin, kuidas rääkima peab, normaalselt. Tegin ta reketiks sellepärast, et need maitsed ja maitseained ja kõik see mõnus segu, mis siin Martin valmistas, et see läheks mõnusasti siia selle liha sisse. Sest pardil on hästi tugev ja paks selline nahk, et sellest tavaliselt need maitsed ei lähe väga läbi, ehk siis see liha jääb sõike tuim. See pardivoiss läheb umbes tunniks aeks ahju. Järgmiseks hakkame ettevalmistama siis seda lõhe pirukat, siis lõhe Wellingtoni. See on see klassik, et lähed mingisse heasse restorani sööma ja tellid kala ja siis saad suu täis luid. Neid luid on jää siit sõrmega tunda, kas mõni jäi veel. Tame siit lõikama selle lõuse suuruse. Kala on minul kindlasti suur lemmik ja see on vist saarlaste värk, et ma ei tea, Martin, kuidas sul on. Ma olen kelal käinud. Mõned kordadest. Ma olen siis spetsialiseerunud haugi kütt. Ja öös ma pakungi enda püütud haugi. Tavast kalal käin, siis ma olen nad tagasi lastnud. Mõned on sellised tuttavad näod juba. Näeme küüslauku ka. Küüslauku peab sööma ranna. Tugevdab sinu immuunsüsteemi. Nii, mina alustan siis peekonipraadimis. Laseme kerge värmi peale, laseme rasva välja ja siis lisan porru kohe siia otsa. Ja kuna üldiselt peekon on piisavalt soolane kraam, siis sellele lisandele ma väga soole, aga midagi juurde ei lisagi. Nii, senikaua. Kui pannil siis veel asjad küpsevad, praevad, valmistan ette siis ka piruka taigna. Valisime siis Rimi lehtaigna. Jahu! Mis ma siis tegin oli see, et ma jätsin need, võtsin kolm lehte ja jätsin nad üks peale kokku. Proovin siit hästi võimalikult laiali rullida. Endal mul meeldib kala maitsestada soolaga nii, et teed kõigepealt 10% sool vee. Lased keema ja jahutad maha. Ja siis sellist tükki ja noojad seal 10 minutit. Ja kui rähtad ära, siis kui ta aadid ja paned ahju, kui iganes rohkem soole ei vajagi. See on väga hea trikk. Ma ise kasutan täpselt seda sama. Miks toitu noosutatakse ranna? No, miks? Sellepärast, et lõhnud on teha. Mis see spinaatiga teeb? Spinaati panen ka siia vahele. Panen kõrvalt spinaatileieri, siis paneme peekonid seeni, siis paneme kala, siis paneme ülejand peekonid siia peale. Tahaks ka süüa seda enne. Mul on hästi praegu. Sõin hommikul piparkooke. Ja paneks veel spinaatid peale ka. Sa paned nii hästi. Tahaks. Ma olen natuke ärjutanud ka seda. Nii, ja nüüd polegi muud, kui see lihtsalt kokku voltida, ära pakkida nii-öelda. Märin selle osaga unaga kokku. Kiiremini. Või kiiremini. Thanks, Martin.
määrdega veel üle ja see pirukas on nüüd valmis ahju minema. Rääkisid ära. Kuna part peab varsti saama, valmistame ette need lisandid. Selleks on Rimi hapukapsas. Jõfikatega. Ja need on kohe sees. Eriti hea nagu. Ops. Martin räägi, mis jõuluvana toob siis see aasta. Mis ma teen? Jõuluvana tuleb, siis kui on põhjust tulla. White Guide'il läks päris hästi ju. Ma olen endiselt Global Master ja... See on White Guide'i hindamissüsteemis siis kõige kõrgem tase. Sisuliselt, kui me panaksime selle Michelini keelde, siis see võiks olla 3 Michelini tärni vabalt. Mis tunne on siis 3 Michelini tärni kokkule? No, nagu oleks piruka sisse pandud lähe. Pahtra siirupi nüüd kohe ära panna. Kenasti. See näeb väga huvitav välja. Ma siis valmistangi praegu ette pardi lisandit. Tõstame korda pardi üles, paneme lisandid siin alla ja siis küpsetame veel 45 minutit umbes. Ja serveerime kapsa kõrvale ning kena asi. Võtan poti siis praegu ainult lihtsalt selleks, et kogu see lisand siis ära maitsestada. See vahtre siirup annab siis sellele bataadile ja sibulele kergesuse karamellisuse siirupise maitse. Umamit. Upsti. Siis ongi see koht, kus on nüüd tunnike möödas. Ja paneme siia need bataadi ja saadud sibul. Ja mis siin on veel hea asi, et see part on üsna rasvane, et siit tuleb sellist ülihead maitsvat rasva, mis siis aitab omakorda nendel köögiviljadel hästi küpseda. Annab hea maitse. See on väleks nagu James Oliver. Ja alati teed pildid ka ja op, sai kinni. Nii, aga nüüd hakkab meil valmima siis lõhe Wellington. Ja lõhe Wellingtoni mõtlesime, et serveerime Bernese kastmega või siis Rimi enda Bernese kastmega. Et selles mõttes jah, et kui kodus sellised toite teha, et esiteks ajasääst, teiseks see tuleb välja, nagu suhteliselt lihtne teha. Et ma arvan, üpris mõistlik kasutada. Segadiskeem. Mis ajal ma segama hakkan siin? Võid mind kohe hakata segama ja siis ma teen nii kõva siis kastet. Okei. Regaad. Ja kui teine läheb närvi, siis ei õnnest. Oho, ranna aate. On nii nagu päris. Yes! Kuidas rahul oled, Ranno? Kuule väga hea. Peaaegu sama kuul nagu sina. Ega me köögi selle. Esimene roog on valmis. Tuli just ahjust lõhe Wellington, ehk siis lõhe pirukas. Väike sidruni viil peale ja suurepärane. Nii. See on ju lausa võimas. No nii, oleme jõudnud viimase ja kõige magusama töödu juurde ja selleks oleme täna valinud brownie. Teeme sellise jõulu versiooni sellest ja kasutame siis Rimi enda sellist brownie miksi. Äärmiselt mugav, lihtne kasutada. Pulberkaussi, lisad paar muna, natukene õli ja vett, tegad läbi ja siis võid sinna panna juurde veel näiteks endale sobivaid või meeldivaid mingid lisandeid. Näiteks nagu vahukommid, kuivatud jõhvikad, karamell kondents piima, mandel lastud ja vaatame, mis välja tuleb. Kuivatud jõhvikud on hästi tugeva ja hästi suhkruse maitsega, naturaalselt samas. Noh,
et ei peaks pärast otsima sealt neid. Ilma soolata ei saa, aga šokolaad ja sool. Jaa. Oh, tere, Ranna. Tere. See on küll õige vorm. Ma tõin täiesti õige vormi selle jaoks. Oi, super nice. Nii, tule lahju. Ja valmis. Kook oli ajus siis 20 minutit, nagu näha, on ta valmis ilusti. Nii ilus kook oli, et jäingi imetlema. Ja sipsti, natuke tuhksuhkrut peale ning valmis. Meie poolt siis kõik. Soovime teile mõnusaid jõule. Ärge üle tarbige. Külastage kindlasti Rimi poodi. Seal on äärmiselt hea kvaliteetne ja väga toredad toorained, toiduaineid, millest siis on võimalik teha ka väga tipptasemel ja väga ägedaid toite. Nagu näiteks need siin. Häid jõule!